Саламатсыздар ба? Мен Азамжанова Назира. Бүгін сіздерге Атоми компаниясының Акван наборы бойынша айтып бермекчімін. 3 этаптан тұрған косметикалық қаражат. Басы 3000 рубль, балы 18000 пиви. Атоми Аква набору бети өте құрғақ, түлігін, чарчаған, сезімтал терілерге сұнышталады. Егер сіздің кожаңыз комбинированный болса дағы, ұшыл Аква наборын қолдансаңыз, айывай сіздің теріңізге жағымды жана мұқты көріп береді. Атоми Аква кремі бұл біріншісі. Көлемі 80 миллиграмм. Аква кремнің құрамында бамбук, ақ қайыңдың шіресі бар. Өте құрғақ бетке қам көріп, теріні азықтандырып, гидробалансты қалыбына келтіреді. Ақ қайыңдың шіресі теріні жұмшартып, жаңы клетканың пайда болушына шарт түзеді. Екінші қаражат бұл тоник. Көлемі 150 миллиграмм. Теріні терең нымдулық менен қамсыздап, бетті ағартады. Ең жоғарғы концентрациядағы сыворотка, үшінші қаражаты. Көлемі 50 миллиграмм. Бетті азықтандырып, чарчаңқы теріге жылмақай, тұнық, жанды көріп береді. Құрғақ бетке тез бұрыш түшісінен сақтайды. Аква набору жағымды маңай тартулап, жаштығыңыздарды сақтайды. Андықтан біз менен бірге болыңыз. Атоми компаниясы менен денсаулығыңыздарға жана сұлулығыңыздарға қам көріңіздер. Сұлулық дүйнені сақтайды. Андықтан ұшыл менің каналыма жазылып, төменгі номерлерге байланышсаңыздар болады.